Halo friends, mau di Pangkaroro, apalagi saya mau di Tusunel, gaul ya, bye. Aru mana aja, jenekan hok, aja video tuh arumbo kurusu, iho ya nazar. Mana kamar pura ahi, pura dom filter mau tuh arumbo kurusu video tuh. Sari boleh sobe ya se, aru kalau kayak mau kalau pura happy Diwali, itu ya bom fatam. Oh saya nggak aja video buat bisi, olah bisa, tama kah bo? 1, 2, 3, wow, ini se, katar nak. Aru bottom mana sub, bongai kan, aru lop bisa jam korot. Hei, bila saya mau tarzan, aru bila roket bom. Halo, apa kabar Bayu? Happy Diwali. Happy Diwali. Aduh. Hei, mau saya udah. Harus apa ramai Diwali? Buat kibagi bikin kursi lu, kini video bilang udah aja. Karena ini baru mana kalau mana saya juga. Safety loh, safety. Dekat aduh, video tuh udah kursi jadi kos tuh bilang ini aja. Mana? Hoi. Ini karena. Deh, fatah. Normal. Ini fatah video. Ini kecil. Ini kecil. Aduh. Dekorok ya, dengar lo balik kalau mau dengar lo balik gua, taruh so black istilah putih ya subuh. Happy Diwali aku ber. Ibar akhirnya kalau mana Diwali mana nol. Kita lo mau jas ini ahilu. Kita mau korok jo. By the way korok jo. Happy Diwali. Aku gua sudah korok lah, aku korok gua ipar udah Udah dong antara ya coba. Itu yang antara walau rusia. Aku tanya lo gua sudah korok lah. Aku korok gua gini ya, mana bom putam bom. Kita bom gini ya nih. Itu ya bom kini tar pas udah black black istilah bom putam saya dah kau aja deh video baru itu ya lo lagi file bom bisa itu si Rhino buat bisa purna bom itu nutun gila bom masih nih file mau tadi dokter nasi kalau dah ada harus sih mandah kini cukup muk nih file yang terlalu jasa asal lah ya roket lagi ya roket itu mah ya ini jaluk bom আর এটা বম ফাটাম এফিলে দেখিছে পাইপ আর এফিলে বস্তা আর কিবা কিবি দেখাবো অলপ পিছত উঠে আছো এটা বম ব্লেক ব্লেক স্টেলট আই একদম পুরো ফিল্ডৰ মাছত গৈছো কিন্তু অলপ রিস আছে এখানে ফিল্ডৰ মাছত গৈ ফুটে আছো বম আর এটা আমাৰ দাদে এফিলে পৰজিল এই যে দেখিছে এটা তাকে উৰি জকি আছিল দাদি কি কয় 25 shot একদম পুরো ওপৰ যায় কি কি ফুটে না জানো অলপ পিছত দেখাবো সম্পূৰ্ণ মহলে হল কিবা ইনষ্টাগ্ৰাম Instagram. Ultang paltang Instagram bom. Sumi bom noh lagi dah. Sumi bom mulai sedang gimana? Mulai sih mulai itu mohon apa sih baru? Itu Instagram. Oh. Deh, deh kalau kiri. 25 shots. 25. Bom tuan saya dia ini murah terus. Untuk lagi dulu. Kok kalau ke happy Diwali 1, 2, 3 Se. 1, 2, 3 Jangan lagi. Oh, eh dari kita enggak. Oh. Bisa, nufute, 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 Wah, Oh
আৰু আকটা আমি হুৰ থাকটা মানে জালুক বমটো আমি এটা এটাকে ফুটাইছিলোঁ উলাই কিনে দাদী আৰু মই পুৰা একদম এই তাতে মানে যত আমি চাকি চাকি দিলোঁ তাতে একদম পুৰা বহুত টাইম মানে একেলগে কটাইছিলোঁ কিন্তু আজিকালি মানে এনেকুৱা নহয় ডাইৰেক্ট এক পেকেট এক পেকেট তাৰ গৈছে কিন্তু আগৰ নিচিনা মজাটো নাই কি কৰিব আৰু উপায় নাই দাদী হেপী দিৱালী আৰু এতিয়া এই ফটকা বামটো ইয়াৰ ভিতৰত এই চুঙাটোৰ ভিতৰত ইফালে এটা লগতে হেল্ল' হেল্ল' আছে ঠিকে আছে ভালটো মন্ত্ৰলোম দাদী সিফালে যা দাদী বগাইছিলি নেকি আগৰ বাৰ পুরা একদম ঠোয়া ঠোয়া হয়ে গেছে আর এতে আমি কল গাছ তো নিজে নিজে যাব নিদিও আমি বেলেগকে উড়াম দাড়ি লগাই আছে আর বর্তমান আমার দাদিয়ে পুরো একদম গাড়ি আছে ঢুকি বা কি করবি দাদি এটা বোরিং পুটিম বোরিং পুটিম এই বোম ফুটাবার কারণে পুরো একদম খান্তি আছে কি হব দেখা হব অল্প পিছন ক্যামেরাম্যান আর এটা এই বোমটু ইয়ার ভিতর দি ঘুমাই কি হয়ে দেখা নিব ওয়ান টু পিছে ওয়ান টু থ্রি বোম এতিয়া দাদিয়ে চলাই দিব বম আর মই এনেকে ধরে থাকি আর এটা এই যে রেখেছে ঘুরনি বমটু ঘুরে না কমান আর এটা রসি বান্ধা বামটো ইয়ার ভিতর দিয়ে দিব হাতে নাড়ে দেখা হবো লে চলাই লে পুরীতে কত ভয় খাইছ পালাই তুলি মিটু মাথা নকশো কাটো হানি আৰু এতিয়া আমি দাদী আৰু মই দাদী ইয়াতে দিব আমি মানে ইয়াৰ পৰা নলৰো কি হয় দেখা যাব মানে দেখা যাব কি হয় হব আৰু জি হব আমি আৰু ক'ৰবাত সুমি দিলে ক'ত দি দিবি এই যে আর এটা দাঁড়িয়ে এটা কত ডিম সুমাই এইটো পাইপৰ ভিতৰত দি পাইপৰ ভিতৰত এইটো আমাৰ টেংগাৰ নিচিনা টেংগাৰ জিও লাগো দে দে দেখা পাব কি হয় আৰে ৰাম কি চিকে হমৰে ও এই ধোৱা চাও ধোৱা আৰু বম ফুটা হৈ গ'ল আৰু বহুত বেছি বম ফুটালো এখানে কাণ্ড অলপমান পিং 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 হৈছে এতিয়া বাজিছে অলপ অলপ এতিয়া অলপ কমিছে বাৰু আৰু এতিয়া আহিছোঁ পাহাৰত মাছ চাবলৈ এই যে ইয়াত আছে চুঙি ইয়াৰ তলতে জালটো পাতা আছে সেই জালটোত মাছ লাগিছে নাই তেতিয়া দেখা পাব এক ছেকেণ্ড নামি আছোঁ আৰু এতিয়া চাবলৈ মাছ সেইবিলাক দিছে একো একাৱে মাছ ও ভাই ইমান ডাঙৰ দিছে দুটা এই যে এইটো দেখাৱে মাছ এটা আৰু দাম এই যে এই দাম কাৱৈ মাছ দেখিছে কিমান ডাঙৰ আৰু এতিয়া এইটো পৰা চাব মাছ ইয়াতে আছে কাৱৈ মাছ এইটো
Ini tangor. Itu ini mas. Itu di sini. Itu kau mas. Itu kau mas. Di sini. Ini kau siapa sih? Itu. Rodo. Siapa mas ini? Di sini. Ini aku dia. Ini aku dia. Putih mas, putih mas. Oh, jalan mas sah. Kiman lagi sih. Aro itu jalan kondangin. Kiman mas lagi sih, dekha apa, saya dekha. Aro YouTube mana, okulah esok ikannya mana? Orang mas bilang dekha oleh, kubi dia hoyas eh. Kenapa yo? Eh, jadi kisah mas. Oh, ini. Hei tu, saya mas, saya sih. Kira kau jadi sih. Oh. Hari zaman dekha bolu eta matter lagi eh tu kuda dawa dawa kuda ase ibla dise itu de gusi gol aro mas palu ejer gise thonat mota mota ek paralo besi hobo to video eta homta korse jodi palu besi like korse subscribe koribo na koi bar okoloke mor phalopra happy diwali pothara pra aji pura gam dise pothar dekha na ja andhar ajloi yate bye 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 bye.